Gott kvöld. Að minnsta kosti 3 íbúðarhús í Grindavík eru brunnin eftir að glóandi hraun rann á þau. Eldgos hófst rétt fyrir klukkan 8 í morgun. Frá því hádegisbil hefur gosið út 2 sprungum rétt norðan við bæinn. Hraun rennur úr þeim báðum að byggðinni en varnargarðar beina hraunflæði úr nyrðri sprungunni frá byggð. Hún opnaðist klukkan 8 í morgun og hádegi opnaðist önnur sprunga í jaðri byggðarinnar. Hraun úr henni náði fyrsta húsinu klukkan 3. Bærinn var mannlaus þegar gosið hófst eftir að hann var rýmdur með hraði klukkan 3 í nótt. Það var gert þegar skjálftahrina hófst í Sundhnúksgígaröð. Forða þurfti stórvirkum vinnuvélum frá hrauninni í morgun sem voru notaðar við gerð varnargarða. Hraunið hefur runnið yfir Grindavíkurveg og mikilvæga innviði og bærinn bæði ramas og heitavatnslaus. Upplýsingafundur almannavarna í þann mund að hefjast í Skógarhlíði í Reykjavík og við ætlum að skipta þangað. Gott kvöld og velkomin á upplýsingafund hamfarirna sem eiga sér stað núna í nágrenni Grindavíkur og í Grindavík. Ég heiti Víðir Einsson, með mér í kvöld eru Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og Benedikt Halldórsson frá Veðurstofu Íslands. Atburðirnir í dag erum við með þeim hætt að þeir munu seint líða okkur á minni og sennilega erum við bara að sjá upphafið af atburðir á sem að heldur áfram og hérna verður erfið í erfið viðureignar. Við höfum nú þegar séð töluverða skemmdir á innviðum. Það heitavatnslaust í Grindavík, það ramaneðurfarið og það eru skemmdir komnar víða bæinn vegna gliðnunar sem að átti sér stað í undanfara eldgosin sem að braust síðan út snemma í morgun. Hraun rennur núna inn í Grindavík og nokkur hús eru orðin skemmd og farin og önnur eru skammt undan hraunströmmnum. En þetta verkefni og ég held að það sé þannig að við erum komin með ansi mikla reynslu af því að fást við þetta verkefni þó að þetta sé kannski alvarlegasti atburðurinn í þessu og kannski alvarlegasta ógni sem við fengið af eldgosum á Íslandi síðan í janúar 1973 að þá þetta þannig verkefni að við þurfum bara að vinna þetta saman og við ætlum okkur að halda áfram ætlum okkur að reyna að verja það sem við getum varið og byggja upp það sem hægt er að byggja upp en ég ætla að biðja Benedikt að fara núna við stöðuna takk Já. Þakka þér fyrir. Í morgun klukkan 3 hófst mjög áköf smáskjálftavirkni norðan Grindavíkur, nánar tiltekið á svæðinu á milli Sundhnúks og Stóra Skógfells, á sama svæði og gos hófst 18. desember síðastliðin. Einkenni jarðskjálftavirkninar voru á þá leið að talið var fullvíst að kvikuhlaup væri hafið. Náttúruvárvakt Veðurstofu Íslands hringdi í almannavarnir og tilkynnti það korter yfir 3. Í framhaldinu sýndu jarðskjálftamælingarnar að kvikan leitaði eindregið til suðvesturs. Allt suður fyrir Hagafell og náði líklegast undir Grindavík. Það voru skýr merki að kvikugangur væri að brjóta sér leið í átt til Grindavíkur. Framrás gangsins virtist síðan stöðvast klukkan 6 í morgun þegar stærstu skjálftarnir hrinunni urðu undir sunnanverðri Grindavík undir morgun og milli 6 til 8. Eftir það virtist jarðskjálftavirknin hafa náði jafnvægi og gos hófst rétt fyrir klukkan 8 við Hagafell. Gossprungan virðist hafa myndast á eystri Sigdalssprungunni eða þar sem Stamphólsgjáin leitar norðvestur og liggur norðvestur frá Grindavík, norðaustur frá Grindavík og rétt austan við Hagafell. Önnur sprunga 100 metra löng opnaðist síðan klukkan 12, rétt 200 metra frá hverfinu Efrahópi í Grindavík. En sú liggur rétt austan við Stamphólsgjána og virðist vera í framhaldi af sprungu sem var kortlögð 10. nóvember. Hraun rennur báðum sprungum og úr minni sprungunum rennur hraun inn fyrir bæjarmörkin og veldi það tjóni eins og fram hefur komið. Samfara myndum kvikugangsins til suðvesturs í morgun, ég átti að og líklega undir Grindavík, þegar jarðskjálftavirknin hafði lægt.
að þá var það aflögunar mælingar sem við einblindum á. Það sást að það var mikil aflögun á svæðinu. Það þýtti það að kvikugangurinn var í raun og verið að ryðja frá sér. Og mælipunktar sikkvoru megin við ganginn þeir fjarlægðust. Vegna þess að þarna var innskot í gangi. Aflögun var mjög hröð í aðdraganda gossins en eftir að gossprungan opnaðist dró verulegur aflögunni og eftir því sem liði hefur á daginn hefur hún nánast stöðvast víða, einkum við Hagafell á norðan þess. En mælist þó aflögun innan Grindavíkur en hún fer minkandi. Minkandi aflögunu tali vera merki þess að kvikuþrýstingur síðan á jafnvægi. Ekki þó útilokað að fleiri gossprungu myndist. Vísindamenn munu funda á morgun og fara betur yfir öll gögn, keyra líkon og tólka niðurstöður og meta stöðuna betur. Sólarhringsvaktir á Veðurstofu Íslands og fylgjast náttúruvársérfræðingar okkar grannt með stöðu mála og sér að hvort einhverjar breytingar verða á núverandi virkni. Takk fyrir. Takk. Forsetur ráðherra, gjörðu svo vel. Já, komið öll sæl. Það alveg ljóst að þjóðin stendur frammi fyrir gríðarlegum náttúruhamförum. Eldgosið sem hófst í morgun á mjög slæmum stað og hluti gossins innan bæjarmarka Grindavíkur þannig að varnagarðanir duga ekki til gagnvart þeim hluta sprungunar. Þeir eru þó að sanna gildi sitt gagnvart í raunni sem kemur upp utan þeirra. En í stuttumáli eru við að sjá gríðarlegar hamfarir þar sem eldarnir eira engu og eyðileggingin gífurleg. Allt frá 10. nóvember þá hafa Grindvíkingar búið við mjög erfiða óvissu. Þá var bærinn rýmdur fyrsta sinn og við vonuðum auðvitað öll að ástandi sem hófst með hinum ríkalegu jarðskjálftum að það yrði skammvint og fólk gæti fljótlega snúið aftur til síns heima. Mér mjög minnistæður faðirinn sem talaði við mig daginn eftir rýmingu og sagði að dóttir hans hefði mestar áhyggjur af því að jólagjafnar hefði orðið aftur eftir heima. Þá vonuðum við náttúrulega öll að Grindvíkingar gætu snúið heim fyrir jól. En því miður fór það ekki svo, þá hófst auðvitað eldgos þann 18. desember sem betur fer og allir það ekki miklu skaða en það gildir annað það eldgos sem hófst í dag. Þetta ástand hefur nú varað í 65 daga en óróa tímabilið á Reykjanesskaga hefur varað í meir en 4 ár og Grindvíkingar sýnt æðruleys og seglu frammi fyrir óvissunni. En ég held að það sé nú ekki hægt að segja hana en að í dag þá þyrmi yfir okkur öll. Ég veit það að hugur okkar allra hjá Grindvíkingum í dag. Viðbragðsaðilar hafa staðið þessa vakt og verið á vettvangi og í raun unnið kraftaverk til að mynda þegar vinnuvélum var bjargað í dag með erfiðar kringustæður og eiginlega má segja viðbragðsaðilar hafi verið á vaktinni stanslaust allt frá því að jarðskjálftahrinan hófst í október. Ljóst var í gær að við töldu rétt að rýma byggðina vegna sprunguhreyfinga eftir hið skelfilega slys sem varð í vikunni en manns hann saknað eftir það og ég vil líka segja það að hugur minn hjá aðstandendum hans. Öryggi íbúa og öryggi viðbragðsaðila hefur verið algjört forgangsmál og það verður áfram svo. Og eðlilega hafa margir grindvíkingar verið mjög óþreyfullir að snúa heim. Undir niðri hefur alltaf verið vonin að jarðeldarnir myndu hlífa byggðinni. Áfallið að sjá nýja sprungu opnast innan bæjarmarkana hádegisbilið í gær því djúpstætt. Því við vitum öll hversu verðmætt það okkur öllum að eiga heima. Því að eiga heima merkir að eiga öruggan stað, gríðastað, stað fyrir sig og sína. Eins og Grindvíkingur orðaði það í dag, heima er staðurinn sem við höfum byggt upp og þar eigum við okkar sögu og minningar. Heima er staðurinn það sem við höfum rætur. Og heimkynni Grindvíkinga eru sem stendur í hættu af hraunflæði sem engu eyrir. Engin getur skilið slíkt áfall sem ekki hefur orðið fyrir því, en við skynjum öll hversu hrikalegt þetta fyrir alla Grindvíkinga. Þetta áfall sem hver og einn Grindvíkingur upplifir, bæði einn og sér og sameiginlega með öðrum bæjarbúum, En ég vil líka segja með þjóðin allri. Því þjóðin stendur með Grindvíkingum og mun gera það áfram. Við munum nú sem áður styðja við Grindvíkinga og gera það sem þarf til að koma þessu einstaka samfélagi sem ég fengið að kynnast á undanförnum mánuðum í gegnum þennan brimskafl. Og ég vil sérstaklega nefna við munum tryggja að Grindvíkingar hafi aukin aðganga sálrænustuðningi og fagþjónustu í gegnum þessa reynslu. Við höfum verið að taka þetta skref fyrir skref allt frá 10. nóvember
Saman hafa grindvíkingar mætt þeim áskorunum sem hver dagur hefur fært þeim. Það hefur verið full samstað á alþingi allar þær aðgerðir sem hefur verið ráðist í. Á morgun mun ríkisstjórnin funda og ákveða áframhald stuðningsaðgerða vegna húsnæðis, stuðningsaðgerða vegna afkomu fólks sem við munum áfram tryggja. Við munum setja stór aukin kraft í að kaupa íbúðir til að tryggja aðgengi að húsnæði fyrir grindvíkinga sem ekki nægjanlega gott nú og við munum ljúka við að kynna stuðning við fyrirtæki á svæðinu. Markmiðið að koma öllum sem enn búi í skammtímahúsnæði í öruggari stöðu eins fljótt og kostur og við munum flýta eins og kostur allri vinnu við uppgjör og tjóni í samvinnu við sveitafélagið en það alveg ljóst að atburði dagsins og gærdagsins munu hafa áhrif á þá vinnu. Áfram munum við fylgja ráðum okkar færustu sérfræðinga sem öll miða því að tryggja öryggi fólks á erfiðum tímum. Og ég vil nota tækifæri hér og þakka okkar vísindafólki og öllum viðbragðsaðilum sem hafa verið vakin og sofin yfir þessu erfiða verkefni. Það mikil gæfa fyrir Íslands samfélag að eiga fólk eins og ykkur. Við erum ekki óvenn því að upplifa sorg og vanmátt gagnvart eyðileggingamætti náttúrunnar en það venst samt aldrei. Á krefjandi stundum koma hins vegar bestu hliðar Íslands samfélags iðulega ljós. Hamfarir dynja yfir en anspænist þeim sínum í samheldni og seglu. Við vitum ekki nákvæmlega hvað framtíðin færir okkur en við vitum að samstaða, æðruleysi og kærleikur munu verða okkar mikilvægasta leiðarljós framöndan. Það svartur dagur í dag fyrir Grindavík og það svartur dagur í dag fyrir Ísland. En sólin mun koma upp aftur. Saman munum við takast á við þetta áfall og hvað sem verða kann. Hugur okkar og bænir eru hjá ykkur. Ætlum að ljúka þessum stuttafundi og bjóðum upp á viðtöl hér á eftir. Já, og hérna klippum við af upplýsingafundi almannavarna sem að við vorum með hér í beinni útsendingu. Við skulum aðeins rifja það helsta sem kom fram á þessum fundi. Víðir Reynisson, sviðstjóri almannavarna, sagði að töluverða skemmtir hefðu orðið á innviðum, nokkur hús skemmt og önnur skammt undan hraunstraumnum. Og hann sagði að þetta væri alvarlegast að ógna eldgosum frá því í Vestmannaeyjum. 1973. Benedikt Halldórsson, fagstjóri jarðskjálftavár hjá Viðurstofu Íslands, sagði að mikil aflögun hefði verið á svæðinu en eftir að gossprungan opnaðist hefði hún stöðvast. Minkandi aflögun sé merki þess að kviku þrýstingu sé að ná jafnvægi. Vísindamenn hittist í fyrramálið og meti nýjustu gögn. Og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, hún sagði að hugur þjóðarinnar sé hjá Grindvíkingum í dag. Þetta sé svartu dagu fyrir Grindavík og allt Ísland. Og hún sagði að gosið sem hófst í morgun hefði verið á mjög slæmum stað innan varnargarða. Þetta væri gríðarlegar hamfarir og viðbragðsaðilar hefðu unnið kraftaverk. Öryggi íbúa og þeirra sem að vinna að björgun væri forgangsverk. Hún sagði að þjóðin myndi áfram standa með Grindvíkingum og í því samhengi fengju grindvíkingar aukin aðgang að sálrætni aðstoð. Hún sagði að stóraukin kraftur verði settir í að kaupa íbúðu fyrir grindvíkinga til að koma öðrum sem að búa í skammtíma húsnæði eins fljótt og hægt og hún sagði að lokum að þetta væri svartur dagur í sögu grindvíkinga og Íslendinga en sólin myndi rísa að nýju og við myndum öll saminast að takast á við þessi vandræði. Og eins og Benedikt Halldórsson sagði hérna á undan, þá á upplýsingafundi almannavarna, þá var atburðarásin sem hófst í nótt mjög hröð. Og við skulum rifja hana aðeins upp. Eldgos hófst norðan við Grindavík rétt fyrir klukkan 8 í morgun. Hluti gossins kom upp innan varnargarðana sem verið að reisa. Önnur gossprunga opnaðist innan varnargarðana rétt ofan við Grindavík hádegisbil. Hraun flæddi inn í byggð og náði að fyrsta húsinu rétt fyrir klukkan 3 í dag. Þar með urðu áætlanir rýmingu Grindavíkurbæjar á mánudagskvöld að engu. Í nótt tók jarðskjálftavirkni að aukast við Sundhnúksgígaröðina. Samhæfingastöð í Skógarhlíð var virkjuð og Grindavíkurbær var rýmdur skömmu síðar. Talið að fólk hafi dvalið á 9-10 heimilum í bænum þegar til rýmingar kom.
Bæjarbúar voru vaktir með sírenuvæli og rýming gekk vel. Ólafur Arndal, veitingamaður í Grindavík, var á leið út úr bænum þegar Benedikt Sigurðsson, fréttamaður, náði á honum tali í nótt. Ég bara alveg gáttar yfir að skulu vera að fara gjósa undir bænum. Þetta náttúrulega bara eitthvað sem maður trúir ekki. Fólk farið að óska þess að þetta færi bara í eina stóra hólu úr því að það sé bara ekki hægt að búa þarna. En það náttúrulega rosalegt. En kannski það bara langbest, ég veit ekki. Það maður náttúrulega óttast framtíðina, þetta aleigan manns, hún þarna. Mér finnst það bara allt og mikið kærileysi í skaparanum að hafa sér svona við okkur. Upp úr klukkan 5 fór rafmagn af hluta bæjarins, svo tók að gjósa. Allir voru þá farnir úr bænum. Vinna við varnargarða var í gangi þegar gosið hófst og í dag var allt kapp lagt á að loka varnargarðinum Grindavíkurveg. Eftir að síðari sprungan opnaðist leið ekki á löngu þar til glóandi hraun flæddi að og yfir efstu húsin í bænum. Alma Ómarsdóttir fréttamaður hefur verið við gosstöðvarnar í dag. Alma, hvernig lítur þetta út akkurat núna? Já, núna erum við hérna suðvestan við Grindavíkurbæ. Við erum hérna á Nesveginum, komum hingað í fylgd viðbragðsaðila á samt öðru fjölmiðlafólki og þið sjáuð hérna fyrir aftan mig hvernig eldglæringarnar eru hérna í bakgrunni og þið sjáuð kannski hérna svona tvískipt. Það þá stóra sprungan sem við sjáum sem að er fyrir aftan varnargarðana og svo sjáum við svona minni eldglæringar og þá það sprungan sem er innan varnargarðana. En þegar við komum hérna í dag eða síðdegis að þá var náttúrulega ekki nærri því eins dimmt hérna og þá sá maður betur bæinn sjálfan í forgrunni og síðan þennan eldvegg fyrir aftan og eldglæringarnar sem voru fyrir aftan húsin við sáum reyndar ekki í hús logandi hús en við sáum mjög vel bjarman af loganum af brennandi húsunum en við komum hingað eftir að hafa verið hinum megin við bæinn fyrir hádegi í dag þá fórum við þangað á samt fylgd og öðrum fjölmiðlamönnum inn Grindavíkurveginn í átt að varnargarðinum þar sem að menn voru að keppast við að klára að loka þar gatinu sem að hafði verið skil eftir opið á veginum en þar voru menn að vinna alveg kapplipi við tíman en það strendi hraunið í áttina að varnargarðinum og þegar við vorum þar að þá einmitt náði hraunið heima að Grindavíkur vegi og við sáum það gerast þegar að hraunið kom að veginum og flætti síðan yfir hann. Og við sáum einnig þegar við vorum í beinni útsendingu í hádegisfréttatímanum að þá sáum við þegar að sprungan opnast inn í Grindavík. Við sáum sjálfsögð ekki sprunguna sjálfa en við sáum reykjarbólstra stíga upp aftan við varnargarðana og okkur var sagt að þetta væri þá önnur sprunga að myndast og eftir það voru okkur fljótlega vísað af því svæði en komum hingað eins og ég segi síðdegis aftur og þetta er eiginlega ólýsanleg sjón og standa hérna og sjá eldglæringarnar standa til himins. Við sjáum stundum svona eins og skuggamyndir af húsum í forgrunni og bjarman af eldgosinu og líka af þeim eldum sem loga í bænum í bakgrunni og það bara frekar ónotaleg sjón og ég veit ekki alveg við hverjum að getur líkt því annað en bara þær myndir sem að ég hef séð af hamförunum í Vestmannaeyjum. En eins og ég segi þá hefur eldur náð að læsa sig í nokkur hús í bænum og eigandi fyrsta húsin sem var eldi að bráð segir að tilfinningin sé hreinlega óraunveruleg en það stóð til að fjölskyldan myndi flytja í húsið sem nýbyggt bara fyrir jólin en það nokkuð ljóst að þau plön eru fyrir bí. Hrannar Jón Emilsson eigandi húsins við Evrahóp 19 í Grindavík sem fyrst varð eyðileggingu eldgossins að bráð. Gatan nyrst í hópskverfinu og þegar leið á daginn var ljóst að glóandi hraunið myndi renna inn í götuna og húsið brenna undan því.
Þessu mátti fylgjast með í rauntíma á vefmyndum fram eftir degi og svo hvernig eyðileggingin varð alger. Já, þetta er alveg óraunverulegt ennþá að vera að fylgjast með fjölskyldu heimilinu og bara vera hverfa. Það bara svolítið óraunverulegt ennþá, maður svona átt að sjá aðstæðum ennþá bara eiginlega. Áður hafði hrannarlegt hús við Víkurbraut 26 í bænum sem gjör eyðilagðist vegna jarðskjálfta. Og mikið var lagt í heimilið í Evrahópi sem heyrir nú sögunni til. Allar frístundir fjölskyldunnar undanfarin tvö ár höfðu farið í að byggja það. Planið var að flytja inn í þetta fyrir jólin núna síðustu. Þetta sem sagt, þegar við yfirgefum Grindavík í nóvember, þá voru einhverjar sex vikur eftir kannski af byggingatíma og við vorum bara leiðin inn. Var í síðustu viku var ég að setja rafvirkjan á staði og það, bara að fara að klára sína vinnu. Ég ætla að fara bara að koma mér heim með vorinu. Alltaf verið seint á því núna. Íbúi sem að var í Grindavík er bærim að rýmdur í nótt segir erfitt að melta þær tilfinningar sem að tóku yfir þegar að ljóst var að rýmingar var þörf. Aðstæðunar sem að fjölskyldan búið við séu mannskemmandi. Ína Ösp er fætt og upp alinn í Grindavík. Þar hefur henni liðið vel þó undanfarin misseri séu töluvert frábrugðin því sem hún hefur vanist í heimabænum. Hún og bróðir hennar ákvaðu að dvelja heima í Grindavík í nótt. Það bara með aðstæðina sem við erum búin að búa í núna senst tvo mánuði. Það hefur bara verið mjög gott að fá að sofa í sinni einn rúmi og við bara ákvaðum að, já, á meðan það er hægt að nýta það. Stuttu eftir að þau systkinin fóru að sofa hrökk Ína upp við sírenu væl. Og ég var ekki átta mig þegar ég vaknaði, ég var bara hvaða glæpir í gangi, ég í Grindavík. Og ætla bara svona sumar maður hinna hliðin að fara að sofa. En svo bara eftir neginn ranka ég við mig bara nei, ég í Grindavík. Þetta eitthvað meira. Lít á símann og þá ég komið með SMS þessi ringning. Og ég bara stekk á fætur og hleyp inn til bróður míns og vek hann, hann var sem sagt ekki vaknaður. Og svo erum við bara svolítið á hlaupum að gera eitthvað og reyna að bjarga einhverju. Hún segir það hafa tekið 30 mínútur að koma sér út úr húsi. Erfitt sé að lýsa tilfinningunum sem taka yfir þegar svona lagað gerist. Þetta var, ég var ekki hrædd, en þetta var bara eitthvað svona einhver ónót, en og þetta var alltaf ekki svo hratt, þannig ég er eiginlega ekki alveg búin að melta það, hvað það var í gangi. Ég skalf bara í fótunum, ég nota linsur og var að setja með linsurnar sko til að geta kyrst í burtu og ég bara skalf við það sko. Fjölskyldan hefur aðsetur í iðnaðarbýli í Hafnarfirði. Það þó langt frá því að vera kjör aðstæður og því segir Ína ljóst að nú þurfi að leita að varanlegra húsnæði. Já, eiginlega bara svona mannskemmandi til lengdar verði ég að segja sko. En á meðan við erum inn saman, þá maður verðum dýrin, þá bara verðum maður að taka. Bæjarstjóri Grindavíkur segir óraunverulegt að horfa upp á atburðin sem á hófst í nótt. Þessu fylgi mikil sorg fyrir íbúa bæjarins. Nú þurfi Grindvíkinga stuðning ríkisvaldsins. Við ræddum við Fannar rétt fyrir upplýsingafund almannavarna. Fannar, þú átt langan dag hér í Skógarhlíð. Hvernig hefur dagurinn verið? Dagurinn byrjaði nú með því, eða nóttinn skulum við segja, að það var kallað hérna til fundar. Og síðan þarf ekki orði lengja það, það var eldgos áttaleitið. Og þetta hefur bara öll starfsemi hér og allur okkar tími farið í það, reyna einhvern veginn að græða úr þessu og reyna að finna svona leiðir til þess að gera það sem hægt að gera. Því miður það mjög lítið, það náttúrulega einhvern veginn sem hefur tekið völdin og það ömmulegasta við þetta að það skuli hafa opnast þarna síðar, gjá, bara rétt fyrir ofan þéttbýlið og nú hraunfarið að renna eins og við vitum inn í bæinn og það er þegar eru orðin þarna fá einn hús sem að hafa orðið eldinum og bráðu og framheldur sem horfir að þá geta þau orðið fleiri. Þannig að það er orðin algjör kúvending bara á stöðunni hjá okkur núna á kannski þessum eina sólarhring. Þegar að við horfum upp á þess atburði sem að við sjálfum sem vorum með áætlanir svona á nafninu til á hérna í skýslum. En að horfum upp á þetta núna það er einhvern veginn bara óraunverulegt og mikil sorg bara sem að þessu fylgir fyrir íbúana. Þessi atburðarás hefur mjög vægast verið sláandi og hlýtur að hafa víðtæk áhrif fyrir ykkur í bænum. Já, hún hefur gríðarlega mikil áhrif og ekki síst fyrir það að það er ekkit heitt vatn á bænum lengur. Það er heldur ekki kalt vatn og nánast ekki drafmagn. Þannig að það er fyrir bragðið þá er náttúrulega engin starfsemi þarna og fyrir utan það þetta er bara hættusvæði.
Þannig að það liggur alveg fyrir að við verðum að núna að leggja ennþá meira áherslu það að finna varanlegt húsnæði fyrir fólk næstu mánuðina og það forgangsverkefni og við erum búin að hitta ríkisstjórninni hérna á fundi núna í dag og einstakar á þeirra og það mikill vilji til þess bæði af hálfu Alþingis og ríkisstjórnar að hjálpa okkur út úr þessu. Þetta einstakar aðstæður og við erum auðvitað ekki bara beigð lengur heldur bara brotin. Þannig að nú þurfum við að fá stuðning ríkisvaldsins og við vitum að við höfum þjóðina með okkur í þessu og hlýhugur mikill. En við verðum að fá víttaka stuðning núna og það verið að vinna því hörðum höndum núna í eftir helgina. Gossprungurnar sem mynduðust í morgun eru ekki inn í Sigdalnum, heldur rétt austan við eystri Sigdalasprungurnar. Nýju sprungurnar eru mestar rauðar. Grænu línurnar eru eldri sprungur sem hreyfðust í jarðhræringunum 10. nóvember. Sigdalurinn liggur svæðið sem blátt á kortinu. Kvikugangurinn undir miðjum Sigdalnum. Appelsínugulu línurnar sína varnargarðana. Nýi varnargarðurinn sem þó ekki tilbúinn sannaði gildi sitt í dag því að hraunið rauf hann aðeins á einum stað. Mestur hluti hraun elfunnar rann með fram honum. Og hingað í stúdíóið Magnús Tumi Guðmundsson, professor í jarðeðlisfræði, kominn til okkar. Staðan á gosinu núna, hefur þetta eitthvað minkaði þetta jafn ákaft og það var í upphafið hádegi? Gosið sennilega orðið að fara að draga aðeins úr því. En það ósnemt að segja hversu hratt það gerist. Gosið sem við fengum í 18. desember, það var mjög kröftuð og dróg mjög hratt úr því. Þetta var ekki eins kröftuð og kannski eitt fjórði af því sem það var, en dregur mun hægar úr því. Og það kannski eitthvað sem við séð áður á þessum stað? Já, þetta er gosin í Faradalsfjalli voru mun hægari í þessu og þetta kannski einhver stað þar á milli en við fáum mælingar núna núna á eftir og svo á morgun og þá vitum við miklu betur svona hvert þessi þróun ætlar að verða. Það var farið að tala það að gosið væri hugsanlega ná einhvers konar jafnvægi. Jafnvægi, hvað það snertir að það er ekki hreyfingar mikið og þá verður ólíklegra að það opnist nýjar sprungur og það sem að sennilegast að gerist að gosvirknin núna hún farið svona smá saman að einangra sig á fáa staði og lokum á eitt stað þannig hafa eru flest svona gos og svo spurning hvað þetta stendur lengi. Það náttúrulega vonlaust eða vonlítið og erfitt verk að spá fyrir móður náttúru og hvernig hún haga sér við aðstæður eins og þessar. Hvernig getið þið sagt eitthvað til það hvar sprungur opnast eða til dæmis þessi sem opnaðast næst bænum, kom hún algjörlega óvart? Náttúrulega voðalega auðvelt að spá en hvort það eitthvað markað er allt annað mál. Kom á óvart og kom ekki á óvart. Þetta svipað virðist hafa gerst í Sundungagosinu fyrir 2000 árum því þar lítil sprunga í vesturjaðri bæjarins með smá hraunbleðli. Þetta virðist vera svipað. Maður átti ekki von á þessu en þetta kemur ekki alveg óvart. Og svona bara hegða sum gosir. Eruð með nýjar GPS-mælingar, þenslu eða stuðuna? Það mjög mikið net sem átt sér valla hliðstæðu og það að skipta mjög miklu máli og til dæmis í aðdragandum að skilja hvað var að gerast og það sýndi, það gliðnum upp á alveg metr í Grindavík og mikið af nýjum sprungum, þetta bara heilmiklar breytingar þó þessi ekki jafnstórt eins og var 10. nóvember. En það benda til þess að þetta sé búið að jafna sig, það var hreyfingar alveg fram yfir hádegi en síðan núna seinni partinn þá hefur þetta verið nokkuð stöð sem bendir til þess að þetta sé komið í jafnvægi hvað það snertir að sennilega þrýstingurinn ekki að aukast lengur, heldur kannski frekar að minka og dregur aðeins úr hraunflæðinu en mjög hægt og getur staðið daga eða vikur, við vitum það ekki. En þá ólíklega að opnist nýja sprungur. Þú varst að segja það að það hefði í goshrinnu sem var fyrir hvað 800 plus árum opnast svona sprunga nærri það sem að nú stendur Grindavík. Eitthvað annað sem þið getið lært af því hvernig gosin voru í síðustu hrinnu?
Það náttúrulega það sem við lærum kannski helst það að, gosin, við vitum svona að þessar hrynur hafa tilhengur til að búa til hraun sem eru, kemur upp hraun sem eru ákveðnum magni og staða núna að það kannski komið 5-10% af því sem virðist yfirleitt gerast í þessum hrynum og hverjum eldum eða svo maður því komast. Og henni þá má, við verðum að vera búast við því að þetta sé ekki neitt loka hnykkur, heldur munið þetta halda áfram, en það gæti líka verið að þess, það alls konar sviðsmyndir, þetta getur haldið áfram og kannski skemmt tölvöran hluta bæjarins, við vitum það ekki. Það getur líka verið að þetta verið ekki mjög stórt gos og svo komið kannski meiri gosvirkni norðar á sprunguna. Það engin leið fyrir okkur að segja fyrir þetta, en við erum bara að vera viðbúin þessu, við erum bara farin í langhlaup. Það núna langhlaup framundan að eiga við þetta og við verðum bara að taka á því þannig, við verðum bara að taka á þessu saman, öll saman og hjálpa stað. Magnús Tumi, takk fyrir komuna í beina útsendingu í myndveði til okkar. Við ætlum að fara í stjórnstöð almannavarna. Pétur Magnússon, fréttamaður hefur verið í samanhamingastöðinni í dag. Pétur. Jú, Bogi, og dagurinn hér í Skógarhlíð hefur verið langur, hann hófst eldsnemma í morgun og hér hefur fólk keppst við að bregðast við þeim vendingum sem orðið hafa. Hérna hjá mér Víðir Reynisson, sviðstjóri almannavarna. Víðir, ég má til að spyrja, hver eru næstu skref hjá ykkur, hvernig farið inn í nóttina eftir þessi atburðar? Já, við erum að búin að vera svona að skoða hraunflæðislíkunin og hvað við getum gert til þess að framleikið varnagarða þá beina hrauninu áfram vestu fyrir Grindavík megin strömmnum að hrauninu. Við erum líka að skoða til hvað ráð þetta grípa vegna þeirra hrauntungu sem að renna inn í bæinn. Það snúnar og ekki augljóst hvort það sé hægt að gera eitthvað með það en við ætlum að minnst að skoða það. Og síðan bara samstarfi vísinda fólkið áframhald eftirlit og það þetta komið myrkur og þannig að við sjáum kannski ekki eins vel hlutina en við erum samt með góðan stuðning með drónum, bæði með hitamyndavélum og öðru þannig að við erum að vonandi að ná að fylgjast vel með þessari þróun sem að er en öryggið er númer 1, 2 og 3 og það er engin að fara inn í Grindavík að gera neitt fyrir en að við erum alveg viss að það verði í lagi. Nú ljóst að þetta gos muni hafa mikil og viðtak áhrif á Grindvíkinga. Hvað grípur þá? Hvað tekur við hjá þeim? Það sem við erum allavega með þjónustumiðstöðin sem að við erum að reka í tollhúsinu. Og það hægt að fá stuðning, það reynum að safna saman öllum upplýsingum eins og við höfum gert og nú reynir enn frekar á það, við erum að bæta í stuðningin sem þar og höldum því áfram eins lengi sem þarf. Og síðan hefur ríkisstjórnin fjallað að þeir séu að taka ákvarðanir á morgun og sem að vera kynntar þá á morgun sem að koma þá inn í þessa vinna okkar. En við erum að hugsa öryggi og velferð í fyrsta leið og það eru auðvitað margt sem fellur þar undir. Eins og ég nefndi áður með Grindavík en síðan líka bara eru húsnæðismálin og framfærslan og allt þetta sem að þetta hangir allt saman og þess vegna þurfum við að tengja mjög vel allt sem að stjórnvöld og stofnun eru að gera til þess að tryggja sem besta þjónustu við Grindvíkinga. Ljóst er að svæðið er ennþá gríðarlega hættulegt. Ertu með einhver tilmæli til fólks hvað það varðar? Já, kannski svona bara tvennt að renna segja bara að þeir sem að hafa ætlað sér að fara að skoða gósið að Við erum búin að vera að byggja um það í allan dag og höldum því áfram að gefa okkur vinnufrið. Það gríðarlega mikið í gangi hjá okkur í kringum þetta allt, varnargarðana og annað sem við erum að reyna að gera. Þannig að hérna, ég vona bara að fólk virði það að sé ekki að fara af stað og hérna, hugsanlega að koma sér í vandræði. Það orðið mjög kalt og það erfiðar aðstæður hann í kring og bara hættulegt, mjög hættulegt svæði. Síðan er það Grindavík sjálf sem að við náttúrulega bara þurfum að meta og skoða, það opnaðist mikið að sprungum í bænum og hérna, verður áfram hættulegt. Við ætlaðum að fara annað kvöld að fara loka bænum alveg í 3 vikur og þetta gjörbreytir þessi atburður á síðasta sólarhringin. Þeirri ákvörðun, en það breytir ekki því að ástandið hefur ekki skánað í Grindavík og það mikið framundan í viðgerðum og enduruppbyggingu á því svæði en Við erum staðráðan í því að gera allt sem við getum til þess að eins fljótt eins og hægt að Grindvíkingar geti komist aftur heim og geti farið að halda áfram með sitt líf en það er alveg ljóst að það mun taka marga mánuði og núna eru liðnir 2 mánuði síðan að þessi svona stóra atburðarás hófst og við ætlum að fara framlengja
vinnu við öryggismál í 3-4 vikur í viðbót sem þýðir það að okkar mat að Grindavík ekki almennilega örygg fyrir 3 mánuðum eftir það eftir atburðinn í nóvember þannig að það sýnir bara tímaramma sem framundan þetta talið í mörgum mánuðum og við verðum bara undirbúa okkur öll fyrir það og við finnum það frá ríkisstjórninni að hún ætlar að standa með Grindvíkingum þannig munum við öll vera og munum öll gera það og ég held að þjóðin geti flykt sér á bak við það að eins vel eins og við getum að standa með Grindvíkingum og vera öll Grindvíkingar núna næstu mánuðina. Þakkaði kærlega fyrir Víðir Reynisson. Jú, það óhætt að segja að þessi margt framundan hér í Skógahlíð sem annars staðar, en hér í Skógahlíð fundaði ráðherra nefnd stöðu mála í Grindavík. Við skulum heyra hvað ráðherrarnir sem við tókum að tali áðan sögðu. Staðan vitaskuld graf alvarleg og hugur minn og okkar allra Íslendinga hjá Grindvíkingum. Þegar við vöknum í morgun blasti við okkur allt önnur sviðsmynd heldur en var þegar við fórum að sofa í gær og hún kallar óneitanlega á að það þarf að setjast yfir okkar plön aftur og endurhugsa hlutina. Já, það blasir auðvitað við og frá fundi í gær að húsnæðismálinu er mjög brýnt að stíga inn í þau. Akkurat hér og nú, það er auðvitað búið að gera mikið en staðan hefur breyst. Það lítur eitthvað að kollvarpa þeim áformum sem hafa verið í vinnslu síðan ja, Grindavík rýmdi fyrir að skipta? Já, það er kannski má orða það þannig. Auðvitað er búið að fylgjast vel með atburðarásinu og það er auðvitað búið að stilla upp sviðsmyndum svona á borði þessa. Þessi er nú svona með því kannski versta sem við var að búast. Öll okkar vinna hefur miðast á því að tryggja öryggi fólks og svo að tryggja verðmæti, að tryggja eignir, mikilvæga innviði og það verður hér eftir sem hinga til í algjörum forgangi að það er að tryggja öryggi fólks. Hins vegar er þessi staða að hún kallar á það að við þurfum vitaskuld að huga að fyrirkomulagi byggðar í Grindavík og líta til þess með öðrum hætti til framtíðar. En skilaboðin eru bara mjög skýr. Við stöndum á bakvið Grindavík og á bakvið því fólki sem að býr í Grindavík og verkefni er að byggja þetta samfélag upp aftur. En við bara erum að horfa á eitthvað sem við ekki séð áður. Innviðir á Reykjanesi hafa skemmst vegna hamfaranna á snemma í morgun var Grindavík rafmagnslaus og Tómas Már Sigurðsson forstjóri HS Orku. Hvernig ástandið á mannvirkjum ykkar? Ástandið náttúrulega alls ekki gott á þeim mannvirkjum sem að þjónusta Grindavík. Svartsengi, virkjunin í Svartsengi er í góðu standi og hérna hefur gengið mjög vel en lagnirnar sem liggja frá Svartsengi að Grindavík, þær eru komnar undir hraun og þar að leiðandi eins og kom fram áðan bæði orðið heitavatnslaust og vatnslaust. Það var rafmagnslaust í morgun út af jarðhræringunum sem að fylgdu eða sem að komu áður en að gosi kom upp því þá náttúrulega bærinn hefur verið að gliðna og reynir virkilega á innviði en svo fór hraun yfir bæði kaldavatns og heitavatnsæðina. Það var búið að leggja einhverjar leggja drög að nýjum kalda á heitavatnsleiðslum til Grindavíkur en já við vorum sem sagt búin að byggja og hérna nýja kaldavatnsleiðslu og við vorum bara á síðustu dögunum með heitavatnslögnina en hún sem sagt komin undir hraun bæði þetta gamla og þá þetta nýja bæði þetta gamla og þetta nýja já segjum svo að þetta stöðvist eins og við vonum öll sem allar fyrst hversu mikið mál þá að leggja nýjar lagnir til Grindavíkur? Það verður eiginlega bara komið ljós hver staðan þegar að þessi atburður er búin eins og staðan núna náttúrulega Grindavík bara hættu svæði og við komumst ekki inn og ekki HS Veitur eða Landsnet heldur til að setja upp varaflstöðar eða neitt slíkt en það er óper eftir að koma í ljós við höfum reyndar góða leið með kalda vatnið þegar við teljum ennþá, en heita vatnið verður flóknara. Nú, kalda vatns, þið voru að koma upp nýju vatnsbóli og síðan eru varnargarðar í kringum Svartsengi og
þetta reynir nú ekki á það í þessu gosi en þið teljið að, og það var búið að, að loka þeim varnargörðum. Þið teljið að Svartsengi sé nokkuð örugt miðað við stöðunni eins og hún núna. Já, við teljum það og hérna við sjáum líka hvað varnargarðnir eru í raun að gera í Grindavík og þeir voru ekki tilbúnir, þeir voru bara konur upp í rúma 3 metra meðan að garðarnir í Svartsengi eru 6 og upp í 8 metra í kringum það svæði. Þannig að fullgerðir en það var bara þetta þessi atburður að, að raunin skildu koma upp innan garðs sem í raun og veru olli þessu þessum skemmdum í bænum. Hver eru ykkar áætlanir í ljósi þess sem að hefur gerst í dag? Eitthvað sérstakt sem að þið, einhverjar ástæðan sem að þið þurfið að grípa til sem að þið ekki voru búin að huga að áður en að þetta gerðist? Sko, við erum náttúrulega núna í almannavarna ástandi, þannig að við vinnum mjög náið með HS Veitum, Landsnet og bænum undir stjórn almannavarna. Og við vorum búin að undirbúa okkur í ansi langan tíma fyrir ýmsar sviðismyndir og ég verð að viðurkenna að þetta svo versta að, að lagnirna fara undir hraun. En við höfum viðbragðsáætlanir en fyrst og fremst þurfum við náttúrulega fyrst að komast inn á svæðið og það ekki hægt eins og sækir standa. Tómas, takk fyrir komuna til okkar í beina útsendingu í þessum lengda fréttatíma og við erum ekki búin ennþá því að við erum eftir að fara aftur til Reykjanesbæjar þar sem að Benedikt Sigurðsson fréttamaður í stjórnstöð almannavarna. Já, komið sæl ég og Bragi Valgeirsson, við erum hér enn, við vorum komnir hingað í Afturöldingu í morgun til að fylgjast með því sem hér var að gerast. Og við í rauninni sáum eiginlega þetta gos hefjast því að leiða við ókum hérna út í morgun rétt fyrir klukkan 8 þá sáum við að gosi var byrjað ekki mikið í fyrstu en síðan jókst það stig á stig og nú sjá allir hvert það hefur komist en engin veit hvar endar en við hliðin á mér er maður sem hefur staðið vaktina síðan í nótt Úlfar, hvernig hefur gengið hjá þínu fólki í dag? Það hefur gengið ágætlega, við erum búin að vera á vaktin núna frá því fyrir klukkan 4. Það var rýmt um fjöguleitið og við erum búin að halda okkar stöðu hér frá þeim tím og komum til með að gera áfram. En svona öll okkar vinna hefur gengið áfallalaust fyrir sig. Eitthvað óvænt komið upp á? Ég sjálf sé ekki nema bara þessar gríðalegu hamfarir og það að geta að fylgst með þessu svona í beinni útsendingu, það er svo eyðilegging sem að er eiga sér stað inn í Grindavík. Það er svo sem ekki nýtt að fólk gerir sér ferð að eldgosi, en það hefur svo sem verið að nóg að taka undanfarin ár og það má svo sem alveg gera ráð fyrir því núna að fólk reyna að komast að þessu, er það eitthvað sem að þið óttist? Ég sjálf sé ekki, við erum ekki alveg með augun á akkurat þessu ef við getum talað vandamáli, en nei, ég geri það nú ekki að svo stöddu í þannig stað. Það hafa borist fréttir að því að verið búfjörnaður í bænum, er það eitthvað sem að þið getið hyggist sinna sérstaklega? Það er eitthvað sem við komum til með að skoða þá í fyrsta lagi á morgun. Það var einmitt að, en það er sem sagt allir vegir að Grindavík eru lokaðar ekki satt og fólk á þínum vegum þar á sem svo góðlum lokunarpóstum. Já, nú ef einhver er inn í bænum, þá er sáin sami á vegum aðgera stjórnar. Maður hefur séð þessa stórtæku vinnuvél að vera að vinna þarna við að ít upp görðum og gröfur grafa í óð og önni í kappi tíman. Er óhætt fyrir þessa starfsmenn nánast að vera þarna? Ég metu stöðun á hverjum tíma og í augnablikinu teljum við svo að vera, já. Það var einmitt það, en það er ljóst að það á eftir að ganga á ýmislegt í Grindavík og ljósta staðan í bænum hún á eftir að versna eitthvað áður en hún fer að skána. Takk fyrir það, Benedikt, og við ætlum að segja ykkur frá því að erlendir fjölmiðlar hafa fjallað mikið eldgosið við Grindavík í dag. Breska ríkisútvarpið var með fréttavakt í allan dag þar sem að helstu tíðindi voru uppfærð reglulega en það er yfirleitt aðeins gert þegar að stór viðburður eiga sér stað. Aðrir stóri fjölmiðlar á borð við bandarísku sjónvarpsstöðvarnar CNN og CBS gerðu innbrotunum líka góð skil. Á vef danska ríkisútvarpsins var það aðeins nýr konungur sem komst upp fyrir eldgosið á forsíðinni og bæði norska og svenska ríkisútvarpið voru með eldsumbrotin sem efstu frétt á forsíðin sínum nema rétt á meðan að krónuskiptin í Danmörku fóru fram. Og þangað ætlum við einmitt því að 20.000 komu saman í miðborg Kaupmannahafnar til þess að hylla nýjan konung Friðrik X.
Konungurinn sagðist taka við embættinu með þakklæti og gleði í hjarta. Síðast þegar konungur tók við embætti á Norðurlöndunum hófst einnig eldgos hér á landi. Strax í morgun byrjaði fólk að hópast saman í miðborg Kaupmannahafnar enda ekki á hverjum degi sem skiptir hæstráðanda í höllinni. Það gerðist síðast fyrir 52 árum þennan sama dag 14. janúar. Altså, jeg tror bare forventningerne til i dag at det bliver en god dag og en historisk dag. Vi har placeret os, så vi håber vi kan se både karetturen og at vi kan se Valdaskiptin voru í senn formföst og hófstilt. Fráfarandi og verðandi þjóðhöfðingjum var ekki frá Amalíuborgarhöll til Kristjánsborgarhallar. Þar skrifaði Margrét Þórhildur undir afsögn sína og kvaddi son sinn konunginn með góðum kveðjum. Eftir móttöku í höllinni steig Friðrik 10. Danakonungur út á svalir Kristjánsborgarhallar. Konungurinn var klökkur við fagnaðarlæti þegna sinna og þurrkaði tár af hvarmi. Venjusamkvæmt lýsti forsætisráðherra Danmerkur konunginn svo formlega tekin til valda. Hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Og því næst tók konungurinn sjálfur til máls. Mit håb at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Mary, eiginkona Friðriks, er nú drottning, sú fyrsta í veröldinni sem fættir í Ástralíu. Nýr krónprins Danmerkur Kristján, 18 ára sonur konungshjónanna. Þau eiga auk Kristjáns þrjú önnur börn. Nú eru 7 konungar ríkjandi í Evrópu en engin drottning. Þó það sé eflaust tilviljun má geta þessi í lokin að síðast þegar konungur tók við embætti á Norðurlöndunum hófst einnig eldgos hér á landi. Það var 17. janúar 1991 þegar Haraldur var Noregskonungur, sama dag og eldgos hófst í Heklu. Þá ætlum við að líta á veðrið. Hitatölur eru á niðurleið og síðdegis var komið frost á öllum veðurstöðum. Veðurstofu Íslands búast má við töluverðu frosti á næstu dögum. Veðurfræðingur kvöldsins er Theodór Freyr Hervarsson. Hann ætlar að fara yfir þetta núna að loknum fréttum. En við ætlum að heyra í Óðnisvan Óðnissinni fyrst sem ætlar að segja okkur hvað helst í íþróttum. En íþróttafréttirnar verða að bíða þangað til eftir að forseti Íslands hefur komið hingað í beina útsendingu klukkan 8 og ávarpað Íslendinga. En við skulum heyra hvað helst í íþróttunum, Óðnissvan. Aftur var boðið upp á algjörlega ótrúlegar lokamínútur og sekundur hér í Ólympíuhöllinni í München þar sem að íslenska karlalandsliði handbolta mætti Svartfjallalandi nú undir kvöld. Við förum yfir leikinn og allt það helsta úr honum í íþróttafréttum hér á eftir. Þetta var hann Helga Margrét. Ég byggðist velvinningar á því að hafa kynnt inn Óðinn Svan en ég skal lofa ykkur því að hann kemur hérna á eftir í stúdíó. En svona í lokinn og þá ætlum að fara yfir helstu atriði fréttanna. Þrjú hús í Grindavík hafa orðið undir hrauni eftir eldgos hófst í morgun í nágrenni bæjarins. Íbúi segir óraunverulegt að fylgjast með nýja heimilinu hverfa. Og íbúi í Grindavík var brugðið þegar að sírenur byrjuði að væla í nótt. Við tókuð 30 mínútur af hlaupum húsið til að safna saman eigum og koma sér út. Við erum ekki bara beigð, heldur líka brotin, segir bæjarstjórinn í Grindavík. Töluverðar skemmdir eru á mikilvægum innviðum í Grindavík sem er bæði rafmagns- og heitavatnslaus. Framtíð vatnsflutnings og orku er ógnað af eldgosinu. Erlendir fjölmiðlar hafa fjallað mikið eldgosið í Grindavík í dag. Á vef danska ríkisútvarpsins var það aðeins nýr konungur sem komst upp fyrir eldgosið á forsíðunni. Friðrik 10. Sagðist taka við krúnunni þakklátur og glaður. Og þessi sjónvarpsfréttatími senn á enda fréttastofan stendur vaktin og færir ykkur nýjastu tíðindi af hamförunum í Grindavík á vefnum rúf.is og í fréttavakt í útvarpinum. Klukkan 8 þá ávarpar Guðni T.H. Jóhannesson forseti þjóðina í beinni útsendingu hér í sjónvarpinum. Áður yfir kveðjum er rétt að minna á að aðstæður nálægt eldgosinu eru stórhættulegar og því á almenningu ekkert erindi þangað og það hafa viðbragðsaðilar marg ítrekað. Þessu lokið, verðið sæl.